abalaleli beSabela FM masibulele ngale mini namhlanje Thixo osigcinileyo ngale 26 kaApril 2026. Lizukele mvuselelo lale mini namhlanje selifumana kwincwadi yendumiso 98 umhobe ivesi esizoba kuyo ile yokuqala. Vumani kuYehova ingoma entsha ngokuba wenze imisebenzi ebalulekileyo. Simzuzele uloyiso isandla sakhe sokunene nengalo yakhe engcwele. Silapho ngokuhlwa baphulaphuli beSabela FM. Masikhaleze bazalwane ngenxa yexesha. Ndicela okokuba ndithi kuni lena indumiso abaphengululi bezibhalo abayazi okokuba ibhalwe ngubani. Idityaniswe ke kwindumiso kuba ine-message baphulaphuli beSabela FM. The author of Psalm 98 is anonymous. Ndicela ke ukungandi ngalonto. Incwadi ke le yendumiso yonke ingqokelela yemibongo, ingqokelela yeziprofeto, ingqokelela ethetha ngokuhle nokulunga kukaThixo. Baninzi ke abantu ababhale incwadi yePsalms. Onyana bakaKora babhalile, uDavide ngokwakhe ubhalile, baphulaphuli beSabela FM. Ezinye indumiso kulandwe kwi-Old Testament, incwadi zikaMoses. Thixo wabalikhaya kwisizukulwana ngesizukulwana, intaba nenduli zingekabikho bazalwane bam abazintanda. Indumiso 90. Ngoko ke ndivumeleni ndingene nje kumxholo wale ncwadi yendumiso. Vumani kuYehova ingoma entsha ngokuba wenze imisebenzi ebalulekileyo. Simzuzele uloyiso isandla sakhe sokunene nengalo yakhe engcwele. Bazalwane bam abazintanda bulumko, xa ke baphulaphuli sizothi vumani kuYehova, baphulaphuli beSabela FM sithi actually ingoma izaliswa kugcwala kwenhliziyo. Ngamanye amaxesha igcwala inhliziyo zinyembezi. Umuntu abhale ingoma athi bakumka abazalana nam, athi kodwa usekho yena uThixo kuba ungcwabe izihlobo zakhe, ushiywe ngabantu abamthandayo. Ingoma ukugcwala ibhalwa ngenxa yokugcwala kwenhliziyo yomuntu baphulaphuli beSabela FM. And so the song might be a painful one, the song might be a song of love, the song might be a song of praise baphulaphuli beSabela FM. Oh mbonge uYehova mphefumulo wami nako konke okungaphakathi, manilibonge igama elingcwele likaThixo baphulaphuli beSabela FM. Dumani kuYehova nonke ehlabathi, mkhonzeni uYehova nivuya, izani phambi kwakhe nimemelela baphulaphuli beSabela FM. Izani ukuba uYehova unguThixo, nguThixo yena. Ewe bazalwane bethu abazintanda, ewe wasenza yena asisithi, ewe abazidalayo singabantu bakhe nezimvu ezaluswa nguye. Bazalwane bam abazintanda, ngoko ke xa nifumana ichance
baphulaphuli beSabela FM salukwenza i-excuses xa nifumana ithuba lokokuba nibheke endlini yakhe uThixo. Ewe, ngenani emasangweni okumdumisa uThixo. Ewe, ninombulelo, ngenani entendelezweni bazalwane bam. Ewe, ngenani entendelezweni zakhe nimdumisa baphulaphuli beSabela FM. Kutheni uMshumayeli usithi nje masimdumise uYehova? Uyabona baphulaphuli, ewe, kule passage zimbini izinto ongaziphawula kwindumiso 98, uverse 2 noverse 3 uthi baphulaphuli beSabela FM, ewe, uYesu baphulaphuli beSabela FM aza kusindisa lonke ihlabathi. And this psalm becomes prophetical. Isixelela ngelixa elizayo uyeza uYesu baphulaphuli beSabela FM. Ewe, uverse 8 and verse 9 ilento ndifuna baphulaphuli sivume ingoma entsha. Ilento ndifuna sivume ingoma kuYehova, ingoma entsha. Uverse 8 noverse 9 baphulaphuli uthi uverse 8 noverse 9, uYehova uzaligweba ihlabathi, uyakuligweba elimiweyo ngobulungisa, izizwe ngokutheke bazalwane bam abazintanda. Go baphulaphuli beSabela FM, God is both perfectly loving and perfectly just. Ngale mina namhlanje baphulaphuli isizathu sokuba sivume ingoma entsha bazalwane kuYehova into yokuba sibhaqa into yokuba ngokusithumelela uYesu Kristu bazosifela. God is perfectly loving. Usithanda uThixo ngokwenelisayo nokugqibeleleyo baphulaphuli beSabela FM. Lugqibelele uThixo uthando lwakhe kuthi. Uzoyazi loo nto okokuba God's love is perfect. Uthando lukaThixo lugqibelele baphulaphuli beSabela FM. Why ndisithi uthando lugqibelele? There is no requirement. Akukho migqaliselo uThixo ibekileyo namilinganiselo uThixo ibekileyo ukuze thina sikwazi ukuyifikelela lo milinganiselo nalo miqathango ayibekileyo ukuze sikwazi into yoba sibe nobudlelwane naye, sibizwe ngoba singabantwana bakhe baphulaphuli beSabela FM. There is no requirement. Ewe baphulaphuli, to be people of God. Ewe baphulaphuli beSabela FM, boyikholelwa lento endiyitshoyo, hamba uyofunda laa ncwadi ethi ukuba abantu bam already uthi uThixo abantu bam, ngoba there is no requirement. Ukuba abantu bam ababizwa ngegama lam bathe endleleni yabo baphosa ukwenza okulungileyo baphulaphuli beSabela FM, benza okunxamnye nomthetho wam, baguquka, baziqonda, bazivuma, bazixela izono zabo, ndobaxolela ndilibale bonke ubugwenxa babo. Ukuba abantu bam already uThixo unebango, singabantu bakaThixo, singumsebenzi wezandla zikaThixo. Man is God's creation and God's idea. Umuntu is created in the imago Dei, ngokomfanekiso nomfuziselo kaThixo. And umfanekiso nomfuziselo kaThixo, uThixo uluthando. It's not intebe, it's not ukumila noba
mde noba mnyama ngebala noba njani ngebala kodwa umfuziselo kaThixo luthando olungena miqathango oluthanda bonke abantu uxolo olugqithise konke ukuqonda inqaba kaThixo eme kwizizukulwana ngezizukulwana. You see generation thina that has faced 2 pandemics, and before us there's another generation that has faced their own pandemic. Tina, we faced the pandemic, yeah, HIV and AIDS. Tina, we faced the pandemic, yeah, COVID-19, coronavirus. Ngexesha lokuphila kwethu sile generation kodwa wasina sethu sizukulwana abanye uThixo ubayeke wayawaphumza ubayeka balala ubuthongo ubaseyababeka emangcwabeni ngenqaba yakhe engunaphakade wasenzisa abanye abashumayeli ubayeke uThixo bagqitha emhlabeni kodwa ngenqaba yakhe wamisa thina ngexesha lokuphila kwethu ukuze sibe bubungqina kwesisizukulwana baphulaphula beSabela FM. Ewe kwaye uThixo ugweba ngobulungisa mjongeni uThixo xa uThixo zogweba ugweba ngobulungisa uyayibona uThixo conversation eyenzeka eEden phakathi komuntu nenyoka. Uyayazi uThixo iconversation eyenzekayo kodwa uThixo xa build case ubuya emalake ngempepho yayivakala evisita egarden yaseEden wafika sele bezinxibise amahlahla uAdam noEve wabuza into yokuba kwenzeke ntoni. Akaqali ngokugweba uyaqala ngokugweba Adam udlile na emthini ebendithe kuwo uzungaki, because God is building a case ukwenzela into yokuba aqale qala abafumane beguilty ave abohlwayo. Conviction and sentencing, conviction and punishment. Baphulaphuli beSabela FM. So sinoThixo who is just, baphulaphuli, who is just. Ndiyamthanda uSolomoni wathi xa engena ukumkanini wathi uThixo zakwenza ukumkani uSolomoni cela into wacela ubulumko uSolomoni bokugweba imicimbi yabantu. Ngamhla usiziso kuye umama ocindezele umntwana lusana wasweleka wavuka weba omnye umntwana womdlezana. Zizinto ezenzeka nangoku kule mihla. People fake pregnancy and people steal children from as what labor wards. Zizinto ezenzeka namhlanje ezo. Bazalwane wavuka ekuseni belele egumbini elinye lingekho ingqina lesithathu elazinto bakwenzeke ntoni waswipe abantwana nomama kodwa wayoma emangala ezenza complainant. Ngoba abanye complainant kufuneka ube ngumgwebi onobulumko. Abanye complainant are falsely accusing abantu ngezinto abangasenzanga bawungaphambi kokumkani wafake complaint lo mama. God is perfectly loving and perfectly and will perfectly judge the world. Baphulaphuli beSabela FM uzosigweba uThixo ngokufanelekileyo nothando lwakhe lusifanele lusanele lusilungele. Baphulaphuli beSabela FM
Singazeyi ukuba sicinge into uThixo akasithandi. Akekho umuntu onokuma amele izimoko zakho, amele izono zakho, ubugwenxa bakho. Athi kuThixo betha mna umvimbo endaweni yoba ubethe yena. Athi kuThixo makufe mna endaweni yoba the consequences zesono kufe yena. Ewe baphulaphuli beSabela FM, akekho umuntu onokwenza loo nto ngaphandle kothando lukaThixo olugqibeleleyo. Bema phambi kokumkani Solomon. Wathi uSolomoni, kuba ndiyambanga lo mntwana nobabini bomama mandimcande kabini, omnye athathe ihafu nomnye athathe ihafu. Izaneswethi xa usiza iswethi wathi onenimba endaweni yokumntana endimmithe i9 months asikwe phakathi afe ndiyongcwaba ihafu nalona ngcwaba ihafu. Kungcono ndilahlekelwe athathe lo mama. Yathi kumkani enobukunkqela nobulungisa encedwa nexhaswa nguThixo. Yathi mama, you are ngoyena mama umntwana, kuba apha kuwe kusekinimba xa umntwana wakho uzombona ebulawa phambi kobuso bakho. Baphulaphuli beSabela FM, masivumeni ingoma kuba uThixo ulungile. Baphulaphuli, noxa sibhayize endleleni simane simona uThixo, kodwa uThixo inceba yakhe imi ngunaphakade. Uyasixolela, uyasithanda uThixo, uyanibala uThixo ngezinto esizenze kuye izolo ngombulela. Kukho abantu namhlanje uThixo bayekayo, abanika amandla bavuke ekuseni bahambe bawutshisa iBhayibhile. Baphulaphuli beSabela FM, aniyiboni na inceba kaThixo? Bathuka uThixo, bathi akekho uThixo abanikeza amandla, abanikeza amandla uThixo afake isaliva elwimini emlonyeni wabo ukwenzela into yoba umlomo wabo ungabikho dry, ukwazi ukukhupha ilizwi. Baphulaphuli beSabela FM, abanye babhale imibhalo ethi there is no God, amchasa uThixo, kodwa uThixo osithandayo, kodwa uThixo osithandayo. Ewe asondele kuthi avelane nobuthathaka bethu. Baphulaphuli beSabela FM, ewe udombo ke bebekhona bezotsho baphulaphuli kale mina namhlanje. Ewe bezotsho nathi kale mina namhlanje esithi vumani kuYehova ingoma entsha. Ewe ngokuba wenze imisebenzi ebalulekileyo. Baphulaphuli beSabela FM, simzuzele uloyiso isandla sakhe sokunene. You know, when the Bible says isandla sakhe sokunene, baphulaphuli beSabela FM, go back to iTorah. iTorah is the 5 books zikaMoses. iGenesis yotsho kwiDeuteronomy. Uzofumanisa pha kwiTorah kusithwa kukhona ingoma ebhaliweyo pha ethi ingalo kaYehova ewe ivethe amandla. Baphulaphuli beSabela FM, every time iBhayibhile refera ngoYesu, ithetha ngoYesu ose-right ongasekunene kukaThixo, and xa isithi uThixo wenza into ithi ingalo kaThixo. Ngamanye amazwi uThixo usebenzise elicala lakhe lase-right. Baphulaphuli beSabela FM, elicala lase-right. Ngubani na olwaziyo udaba lethu nengalo kaYehova ityhileke kubani na? Baphulaphuli beSabela FM, makwehle umoya ingcwele usityhilele siyibone into uYesu asenzela yona. Oh, I am praying, so you are at home. Please
please xa sithandaza makwehle umoya oyingcwele asithilele siyibone into uYesu ayenzileyo ewe yokokuba aza kusithenga asihlawulele ngenile lakhe igazi emnqamlezweni baphulaphuli beSabela FM ewe imane kithi iBhayibhile ingalo kaYehova ingalo kaYehova ingalo kaYehova isebenzise lamagama interchangeable imane ithi isandla sikaYehova sivetha amandla isandla sikaYehova sivika ivutshaba isandla sokunene baphulaphuli beSabela FM ndithi ke kuni baphulaphuli xa iBhayibhile isithi isandla sokunene ithi uYesu Kristu. So in the Old Testament we find Jesus Christ, and the reason we find Jesus Christ in the Old Testament, it is simply because everything was created through him, by him, for him. Yonke into edaliweyo yadalwa ngenxa kaKristu, idalelwa uKristu. I do not know phulaphula into ba ndingayisimplifya kanjani le nto. Everything created, the reason behind that power nguyise eteketisa unyana. Andiyazi baphulaphuli yazi ba ndingayichaza kanjani. So isizathu soba kube khona icreation luthando lukayise luphuphuma ngonyana ngesandla sokunene ngengalo yakhe enamandla baphulaphuli beSabela FM. So we are created for him, through him, by him baphulaphuli beSabela FM. Ndicela ke xa sigoduka siyibambe le nto. The presence of God invites the protection from God. The presence of men invites the protection from God. Ubukho bomntu automatically umema ubukho bukaThixo baphulaphuli beSabela FM, because a man cannot be and cannot live ngaphandle koba uThixo avume okokuba umntu makaphile baphulaphuli beSabela FM. Ndicela ke xa sigoduka sivume ingoma entsha. The reason sizoyivuma ingoma ethi ebentsha noba uyithathe phi baphulaphuli beSabela FM, noba uyithathe phi, uMiriam composed her own song. Wabhala yakhe ingoma uMiriam asakuva nakubona imimangaliso eyenziwa nguThixo yokokuba uSirayeli, millions of people ziwele ulwandle olubomvu amanzi ome bawele. Xa utshaba izinto ezingafunekiyo zilandela azisefe uThixo zingasonzakalisi. Baphulaphuli beSabela FM wabhala ingoma uMiriam bulalane kuYehova kuba elungile, kuba inceba zakhe ziningona phakathi. Ngutsikane kaGapha umXhosa awathi xa ebhala ingoma ithi wathi wayengakholwa angazani noThixo untsikane kaGapha. Uthi umbhali wayehamba intlombe zamagqirha wafikelwa yinto njengemboni, wathi kukho into endiyivayo ethi mandithandaze. Waguquka ekuhambeni kwethuba wabhala ingoma ngulo Thixo omkhulu ngulo sezulwini, nguHymn 20 kumaculo asewisile. Andazi ibhandi Church of Christ intoba nguhymn number bani, kodwa the lyrics are the same. Ngulo Thixo omkhulu ngulo sezulwini ngulo xolela bonke ubugwenxa. Utsho njalo untsikane kaGapha ngulo wasinika unyana wakhe. Untsikane prophesied
about Jesus Christ. Because before even missionaries zifike, wawusale usebenze Africa. Missionaries did not bring God. Missionaries were brought by God in Africa so that zizogcwalisa imessage uThixo owayethundeza ngayo abantu bebona imibono besiva bephupha ngoThixo abangazange bambona. And the missionaries came with a book besithi lo maphupha nomaphuphileyo nawe nsikane kaGapha le mibono othe wanayo le mvakalelo ubunayo, we confirm it from the scripture. You were filled by the Spirit of God. Baphulaphuli beSabela FM. And so missionaries did not bring God to Africa. God brought missionaries to Africa. Ukuze zizoconfirm the Holy Spirit was already at work at the time missionaries Caesar. And so abantu bethu abaninzi abaprofeti bethu had already prophesied. uThixo bakhile okokuba bazoza abantu bephethe iqhosha engenantunja, bephethe iBhayibhile, bephethe imali. Yamkelani iBhayibhile, mkelani iBhayibhile. Hleze itrade iliphazamisa, kodwa mkelani ilizwi likaThixo. Baphulaphuli beSabela FM, mandiyeke ke ngoku ndithi baphulaphuli beSabela FM ngale mina namhlanje eyona nto mayisonwabise emoyeni. You see, onombono uThixo kuba usafuna aqala afezekise amaphupha akho uzumbona. Mbona uThixo in the absence of what you wish for. Ashiyeke nguThixo. Shiyeke nguThixo. Ababhali bonke bathi lelikaYehova ihlabathi, lelikaYehova ihlabathi. Angenza nantoni uThixo ayithandayo ngempilo zethu. LelikaYehova ihlabathi. Kodwa apha sibhaqa uthando lukaThixo olungena miqathango. The writer yendumiso imbonga uThixo ngenceba yakhe yokusizisela uYesu Kristu. Idemonstrate uthando, ukuncama yonke into nayo, ukuncama into enexabiso uyincamela omnye umuntu. I know nike nithengela abantu izinto, but you do not buy from the shops enithenga kuzo ezeni impahla. Nithenga kudidi lokuqala xa nithenga ezeni impahla, kodwa xa nenza charity work niyothenga kwididi lesibini nelesithathu nelokugqibela. Ngiyayazi lo nto. Akwaba ngamthanda omnye umuntu ngolu hlobo uzithanda ngalo, kodwa ke masimbulele uThixo ongazange abandeze ngonyana wakhe. Lalingekho elinye icebo lokusindisa umuntu ngaphandle kokuba sohlwaye isono. And sohlwaye isono ngoba uYesu asithathe asembathe isono sibe kuye, ukwenzela uba enziwe isono ongena sono ngenxa yethu, ukuze thina sisindiswe. Masimbulele kuThixo njalo ozogweba ngobulungisa. God knows everything. Izinto esizicingayo esizenzayo ezikhohlakeleyo ngamagameni abantu nasebantwini. Ewe baphulaphula, God knows. Wazi uThixo sisaplana inkohlakalo ayiyeke ngaboma ngamanye amaxesha siyenze siphumelele. Abenzi benkohlakalo angacinga into yokuba banamandla kwegqitha uThixo. Uke uThixo abavule abayeke ngabo bayenza yonke inkohlakalo yabo abayicingayo bayifeze. Ame uThixo ngelakhe ixesha. Akukho umuntu onomelana ke noThixo. Umuntu olwa noThixo ulwa imfazwe angasoze ayiphumelele naphakade. The presence of men invites the protection from God. God attracts all men, all sinners. uThixo utsala bonke aboni, kwaba bonke aboni
bangalazi uthando olugqibeleleyo. You know, we always say ebantwini siyabathanda, but eyona nto esingaqale siyiqonde eqala, uthando alufuni okukokwalo kodwa, aluzigwagwisi. Uthando luvuyela okubi, uthando luzeka kade umsindo, uthando lufuna izinto ezintle. Akwaba ke baphulaphuli, singaqala eqala samkele ukuthandwa nguThixo, sikwazi ukushera olothando. Wasithanda uThixo baphulaphuli beSabela FM. Yanga ke inkosi yoxolo inganisikelela, inkosi yoxolo inithamsanqele, inkosi yoxolo benani, inkosi yoxolo inithande ngoku naphakade. Amen.